Cek cek. Oke, jadi ini kita ngetes audio dulu pakai mic HP dari headset. Suaranya bagus mana daripada GoPro-nya langsung. Oke. Sunday morning ride nih bareng Surya. Kita muterin Pusuk terus sarapan di pantai Nipah, sarapan ikan bakar. Oke, langsung aja kita berangkat, cuy. Tapi kemarin baru sempat ada insiden Surya. Jadi sekarang tuh first ridingnya setelah insiden. Kita isi bahan bakar dulu. 50.000. Makasih. Ya jadi gitu, kita temenin Surya riding. Udah lama nggak riding setelah insiden. Nih motornya nih, CB Bandel. Jadi kalau di luar Lombok, misalnya yang apa ya, youtuber motovlog itu kan enak tuh, riding bareng teman-teman. Kalau saya nih orangnya ya agak malu, jadi malu untuk bergaul gitu. Jadi sama temen yang udah ada. Nah, temen yang udah ada itu yang mau riding sedikit, paling cuma Surya. Teman kemanapun Surya nih mantap. Kalau saya riding gini tuh nggak kayak apa motovlogger yang ada di YouTube tuh, karena orangnya jarang ngomong, jadi bingung pembahasannya tuh mau dibahas apa di kontennya yang sekarang ini. Jadi ya nikmatin perjalanan sekaligus ngomongin apa yang ada, ngomongin apa yang bisa diomongin, nggak bertema, nggak berapa ya. Jadi kita ada trouble sedikit di sini nih. Baut di piringan cakramnya ini longgar tuh. Parah banget sih. Untung langsung nyadar kan, suaranya tuh kayak ada yang aneh lah pokoknya. Kirain yang depan, soalnya yang depan tuh pernah longgar juga. Nih. Tapi ini enggak. Ternyata yang belakang pakai kunci L. Jadi sekarang kita ada di bengkel nunggu ini, orangnya masih ngambil kunci L terus dikencengin. Parah. Untung cepet sadar. Nih, jadi kita kencengin dulu bagian piringan cakramnya. Kampret memang, untung enggak kenapa-napa. Tuh, sampai lecet-lecet kena ini rumahan kaliper. Parah. Ya, jadi itu ada kendala sedikit, tapi sudah beres. Kita lanjut perjalanan. Itu mungkinnya jeleknya kalau ini aftermarket nggak sekuat pabrikan. Waktu itu yang depan pernah longgar, sekarang yang belakang, untung yang depannya nggak longgar lagi. Pas lagi berhentinya di ini, depan bengkelnya tuh masih tutup,
ganggu orangnya yang masih tidur, cuma minjem kunci L doang. Thank you buat masnya, sorry ngerepotin. Jadi buat kalian yang mau bepergian jauh misalnya, harus di cross check lagi motornya sampai benar-benar nggak ada masalah. Tadi juga lupa, cuma semprot rantai aja tadi. Ya jadi pelajaran lah, harus diperiksa dulu semuanya dan benar-benar oke. Dan kita sampai di perbatasan Lombok Barat dan Lombok Utara. Kita mau foto dulu di tempat ini, apa, tempat monyet-monyet nongkrong biasanya nih. Tuh banyak monyet tuh. Kita mau foto bentar, kebetulan bawa kamera juga. Fotoin motormu, Sur? Foto motormu? Nyalain lampu. Udah, kita keluarin kamera dulu. Nih, monyetnya galak-galak di sini. Sur, kenapa kamu bilang kalau sama monyet nggak usah takut, balik gertak, malah saya digertak balik. Galaknya monyet tuh. Nih, kameranya seperti biasa, A7 Mark II, lensanya kita bawa lensa kit 2870. Diam cuy. Ada monyet, nice. Shh. Shh. Cuy, diam. Diam. Shh. Diam. Diam. Cuy. Shh. Pit. Ini ngapain nih lagi? Mau difoto? Diam. Woi. Pus kayak manggil kucing aja, Pus. Rusak dah jokesnya nih. Anjing, dirusak. Weh. Mau foto motormu? Mana? Dari mana? Dari sini. Kalau dari sana gelap. Bentar. Woi. Pit. Anjing dole deh. Cuy, kamu bisa naik motor apa enggak? Hah? Bisa naik motor apa enggak? Rame monyet. Anjir. Apanya? Jok? Nggak apa-apa dah. Gorila dilawan. Cuy. Monyet. Dari ini kosongannya dulu. Oke. 1, 2, 3. Tuh. Dasar si monyet. Dilanjut perjalanan nih, jam berapa ini ya? Monyetnya pada keluar cari makan. Jam 7 mungkin. Oh, udah jam 8, Cuk. Oh, tadi aja berangkat jam 7.30. Nah, ini jalurnya nih enak buat manuver cornering. Coba kita salin dulu ya. Tapi tetap harus hati-hati. Di line tetap line, soalnya ini garisnya nggak putus. Tetap dalam line, tetap dalam jalur. Dalam sepeda, sorry, sedikit. Semoga suara knalpotnya kedengeran ya.
udah nggak pernah gempa lagi. Momen paling bersejarah tuh 2018 Agustus tanggal 5, 1 bulan full daerah Lombok khususnya tuh mencekam banget lah, apalagi maghrib itu orang udah nggak bisa senyum karena takut was-was gitu sama gempa. Nah sekarang kita nyari tempat spot foto nih, kata Surya bagus di sini, pinggir danau. Kita masuk ke spot foto ya, benar bagus sih. Liwat Pak. Belum pernah kesini sih. Kok pinggir danau, pinggir sungai ya. Oh belok sini. Gokil, Surya nih tertawa aja. Licin. Mana sungainya Sur? Anjir banyak sampah sih Cuk. Oh itu. Kita coba di sini langsung dari spot foto. Masuk gigi. Bentar ini saya cut dulu ya, mau lihat hasil audio. Matamu iPhone itu Cuk. F7 itu ya. Ini bagus tidak? Terus Lurus pohonnya. mana? Coba ya. Mana? Ini dari ini. Iya, gini foto nih. Enggak, dia lurus nih. Foto motornya Surya terlalu over. Tuh kan. CB bandel 300 cc. Siluet apa namanya, backlight ya. Dikarenakan spot fotonya tidak sesuai ekspektasi, makanya kita langsung sekarang kita pergi sarapan di Pantai Nipah, makan ikan bakar. Licin sekali tanahnya. Aduh kotor dong motorku Cuk. Biar masuk frame. Dia di depan tapi kita ditinggal kamera. Ini pantainya Paci. Sini pantai. Hah? Apa? Nimpah langsung. Masuk ke Pantai Nipah buat sarapan ikan bakar.
Halo Virus. Sini. Dada-dada ke kamera dulu. Dada-dada ke kamera. Dadah. Ada penyu tuh, ada penyu. Ada ikan cupang. Mana dia? Itu yang besar. Oh, itu yang besar itu. Hah? Bener Virus pegang tuh, ada penyu. Oke, jadi kita makan dulu guys. Ayo kita maam Virus. Virus udah maam apa belum? Ya. Hah? Iya standing tadi. Mau Virus terabas? Jadi di skip dulu ya guys. Kita makan. Nih menu makan. Menu sarapannya. Udang. Ikan bakar.